Tikwal ad ttmeslayeɣ alamma briɣ-d i yisem-im. Imeẓẓuɣen-iw ma ten-amnen. C'est le premier disque. Le premier disque qui va voir le jour et sera disponible ce soir. Yebɛed wayen ibaden, nfakan deg wayen illan. D taswayt ass-agi i iḥekmen, nesla s lisiba yurzen. Yal wa yegren d nniḍen, yal wa d ssebba yeṭṭfen. Ayen akken idergen ɣef allen, wissen ma yederg-ak ay ul. Cclem-itt-id mdada, kakna megla yis-sen. Yecbeḥ lawan i tt-ssneɣ, xḍemt-iyi sselbi teqẓi. Tcebḥ deg-s ɛecqeɣ ẓiɣ-akken-i. Asmi nuɣal deg-s muqleɣ d lɛid-i iɛeddan. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ewt aɣrum d ṭumaṭic ay aqcic. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ewt aɣrum d ṭumaṭic ay aqcic. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ewt aɣrum d ṭumaṭic ay aqcic. Tanemmirt, tanemmirt i Lisya. Afus taɣratin i Lisya. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik i keččini. Ayen yakk turiḍ, ayen s ufus-im, ad ay-tenniḍ, d awal kan yeqqim, leḥsab i terriḍ, ixṣer leḥsab-im, a Faḍma, a Faḍma, a Faḍma, ul-iw tḥuza tfida, s lǧiha ma yedka, a Faḍma, a Faḍma, a Faḍma, ul-iw tḥuza tfida, s lǧiha ma yedka, a Faḍma. Tameṭṭut n mmi-s ɛemmi. Donc, isem-is Wiza. Voilà. Attan truḥ-d acḥal ay ur tt-ẓriɣ ara, ahat waḥed 5 neɣ 6 iseggasen. 6 iseggasen. Attan elle confirme. Voilà. Donc, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi tt-walaɣ dagi, ur bniɣ ara, vraiment, c'est une surprise. Tanemmirt tameqqrant. Am d-leqqmeɣ tibḥirin, lwerd d lyasmin, yal azeǧǧig ad t-neẓẓu. Ifraxen ad d-ttezzin, ad am-ttezzin, yal wa d ansa am d-icennu. Ayen yakk ara tcehhuḍ, imiren ad teṛwuḍ, imiren ad t-id-sserseɣ. Ayen akken irkul tettarguḍ, ass-a ad tewɛuḍ. Ay tiniḍ targit teffeɣ. Ayen yakk teẓẓmeḍ truḍ, bɣiɣ ad tettuḍ. Cfu kan i kem-ḥemmleɣ, cfu kan i kem-ḥemmleɣ, cfu kan i kem-ḥemmleɣ. A tinna ḥemmleɣ. Yal mi ara kem-id-mmektiɣ, ɣur-m ad tenwuḍ i kem-ttuɣ. Yal mi ara kem-id-mmektiɣ, ḥader ad tenwuḍ i kem-ttuɣ. Am akken yid-m i ttiliɣ, am akken yid-m i leḥḥuɣ. Am akken yid-k i ttiliɣ, am akken yid-k i leḥḥuɣ. Tikwal mi deg-s ttwaliɣ, tteswira-m ad as-ḥekkuɣ. Tikwal mi deg-s ttwaliɣ, tteswira-k ad as-ttruɣ. Lemmer ufiɣ mi kem-bɣiɣ, am isefra kem-id-snulfuɣ. Lemmer ufiɣ mi kem-bɣiɣ, mi din ad k-id-snulfuɣ. Ad uɣaleɣ, awi-d kan ad uɣaleɣ. Beqqu ɣur-s ad uɣaleɣ, awi-d kan ad uɣaleɣ. Beqqu ɣur-s ad uɣaleɣ, awi-d kan ad iyi-tamneḍ. Afus, taɣratin i Lifa. Ɛinani, serreḥ-as-d ay aḍu, zik-nni s tefra, tura ɛinani, serreḥ-as-d ay aḍu. Inɛel bu tagnit am ta, ay aḥbib a gma, akka i d as-xedmeɣ. Temmut tluleḍ i lebda, ma tuqleḍ d amedya, tawrirt tɛuhed ur tettuɣal. Asga n lḥedd iḍarren-is, mazal ṣṣut-is ileḥḥu. Yeǧǧa-d umengur isem-is, wa teḍmen-it deg-t-is ur yezmir. ddwa f ul-iw, ad d-iǧǧ later deg wallaɣ-iw, ad iqqaz, ad irnu, ad ittnaɣ d yiman-iw, alamma iṣeggem-it yiles-iw, ad t-id-yini d asefru. Akka ay d ddunit-iw, d tagi ay d taqsiṭ-iw, yiwwas ad tḍebɛem s alu! Tamurt-iw yeǧǧan lɛezz yettwakkes, a yemma, yemma. D acu yuɣen tamurt-iw ur nettwaɛfes yexnunes, a yemma, yemma. D acu yuɣen tamurt-iw ineqq zeddigen yumes, a yemma, yemma. D acu yuɣen tamurt-iw s kra n win tturǧen yuyes, a yemma, yemma. Yemma, yemma, yemma. Yemma, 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 a yemma, yemma. A yemma, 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 a yemma, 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 a yemma, yemma. Yemma, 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 a yemma, yemma. Yemma, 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 a yemma, yemma. Aql-i gar iberdan, yeɛreq ubrid-iw sani. Aql-i gar iberdan, yeɛreq ubrid-iw sani. Muqleɣ s igenwan, rǧiɣ tawwurt ad telli. Muqleɣ s igenwan, ttṛaǧuɣ tawwurt ad telli. Ttɛeddin wussan, acemma ur iban, qqimeɣ ɛeryan. Bɣiɣ aḥbib ur yelli, ayen t-yuɣen, mačči d ayen ad awen-ḥkuɣ. Imeṭṭawen ur zmireɣ ad awen-ttruɣ, ifassen ttwarzen, ifadden kkawen, fukken imeslayen, dagi ad medden acku. Ya ḥedd i wayeḍ. A wid yezzan dqedqen, ad ttawin lewhi s wallen, a tamurt anda tewwḍem. Times tettaǧǧa iɣiɣden, iɣiɣden akken sǧuǧgen, seg iɣdim ad d-tlaleḍ, seg iɣdim ad d-tlaleḍ. Aḥeqq Mbarek deg Ixliǧen, aḥeqq Lyasmin akked Lḥasan, aḥeqq win iselfen icewweḍ, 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 aḥeqq win iselfen icewweḍ. Di Tizi Wezzu ay yettru wuzzu, aluɣem yetthummu, taɛrabt ad tcennu, urar ad neḥmu, urar ad neḥmu. Yiwen qendur-im yessasel-aɣ lǧameɛ, yiwen d arɣali ar lǧamiɛa, yiwen a yettwali ur d-yenni kra, nekni akk dagi. Kker-d am timmi, meglut s umecluq. Kker-d am timmi, meglut s umecluq. Sut zik-nni mačči d amezluq. Sut zik-nni mačči d amezluq. txeddem wawal. I txeddem wawal, ad ternu awal. I txeddem wawal, ad ternu awal. I txeddem wawal, ad ternu awal. Lmulud, afus ar deffir, s'il vous plaît. On invite tous les artistes de la soirée à venir avec nous, s'il vous plaît. Massa Bouchafa, Dda Kamal Hamadi, Ali Ersad. Plus de 2000 titres à son actif, une grande carrière. Afus i Dda Kamal. Voilà. Hani yewwi-yaɣ-d arraz. Tanemmirt a Dda Kamal. Ad t-id-ɣreɣ. Oui, ad t-id-ɣreɣ. Alors, distinction pour le grand artiste kabyle, Zedek Mouloud, en présence du public, de tes proches, des artistes et de tous tes fans, nous tenons par cette reconnaissance à te rendre tous les honneurs. Tu as bravé toutes les pressions sociales pour libérer l'art, la poésie et la chanson kabyle à travers tes 40 ans de carrière. Nous tenons à te remercier pour toutes les qualités humaines et ta générosité artistique. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen surtout. Tout le monde. Anwa ur nesru, yal ur nesɛedda, yal ma ɣ-teḍru akka. Anwa ur nesru, yal ur nesɛedda, yal ma ɣ-teḍru akka. Nceffu tili mačči akka, imi ntettu, yaw aqrac, nceffu.